mara kéné beli, oh, mara kénkén karya kéné. Inget ya drama né pidan beli. Drama Puspa Anom itu deh. Iya né ngelabang, jok nih, jok kangen gati dia. Jani lagi gati ya beli, oh, pang drama cara pidan tu beli. Jok, makita ti balih apa deh? Jok dot gati bin, pang balih drama itu, gitu. Men lén beli kénkén beli, beli sing dot balih drama cara pidan tu deh. Waktu raga bajang ke balih di Amat pura. Dot ti. Hah? Tapi jani be sing perlu khawatir, Dék. Nak suba ada generasi penerus né. Oh, ada generasi penerus né jani. Ada. Nyén tu beli generasi penerus né beli. Tong liu jani bajang-bajangé banyak jani main drama. Berkat arahan Pak Komang Aji, kada ia né ngelatih. Jani. Oh, ané uling cerik, uling TK be ada. Oh. SD be ada. Ané Mang Aji, ané mau foto beli, oh. Itu orang beli generasi penerus né jani. Coba generasi penerus sih. Itu okané Pak Wayan Sujana sampai. Oh, tuh. Oh, ia be jani ané melestarikan budaya ini. Ia be ngelatih. Oh, ia ngelatih jani. Drama né. SD, SMP, SMA, men, ia men apa ngelatih. Perané Mang Aji tu lén di drama né jani beli? Di drama né jani ia dadi punakawan ia. Punakawan? Oh, karena buuk badané. Punakawan tu ané banyol-banyol tu. Oh, bi cocok tu beli, cocok, cocok. Oh, cocok, cocok. Bapa Klepon adané tu. Oh, terkenalné ia. Terkenalné Bapa Klepon. Bapa Klepon. Makejang dot-dot kaki balih drama kong. Bisa jangan beli. Tiang nak terhanyut gati mana beli, mara aduh, jok. Milu mana, mara adegan sedih. Milu mana tiang sedih beli. Jok mi, jok kéké kada mana. Nak jok, duh, jok merinding mana. Kan balih drama né pidan tu deh. Aduh, jok. Nah, mudah-mudahan né jani beli, oh, be ada generasi penerus né, apang sing punah drama né tu beli. Sing gitu. Budaya Bali iragané tu melang tu melestarikan. Oh, tu be nak iraga harus lestariang tu. Om Swastiastu, semeton sami sampun kawedar i wau, sampun majanten ring masyarakat Banyuning. Nah, sané mangkin, jagi iring titiang semeton gatra sinamian, jagi nyingakin polah-palih silih sinunggil penerus drama gong ring Banyuning. Nah, ngiring semeton. Aduh, Déwa Ratu jaji ping sregep pitu kéné kebus gumin Buléléngé dija kada lakona umah bapak toto ah. Alih dauh sing ada, alih dangin sing ada. Né pisaga dini nasi ketakonang. Aduh, engkén né beneh umah né kadén né. Swastiastu. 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 Nggih. Woi. Swastiastu, Aji. Woi. Duh. Punapi gatra? Nah, becik né lalu jaléré nu melolos né. Duh, melah nangon jalér ke kéné naé. Bo, keselepan. Galungan Bapak, ngoyong, ngoyong jumah, ngoyong. Ada awaké guna ngoyong jumah. Ngoyong jumah nyan pesunya tampaha nyanan. Wadah, memangnya kucit céléng awak. Aja ya nénék. Nah, negak, negak lu, negak. Nah, nah, nah. Beli, aduh. Wih, aduh. Kenyel sajan, Beli. Uling Badung nih. Uling Gianyar, dia. Uling Gianyar. Uling Gianyar mai ke Buléléng. Benar. Ngalih Buléléng Banyuning, di Tamblang, cang anak tuni, Beli. Wadah, mereka di liwat ya, kamu anak Banyuning, Tamblang, ya, apa kalau kamu Bangkong, Beli, Bang. Alamat, dah. Di Google Map kadang bekeser. Ini tuh pang papat, pang lima, di Peken Buléléng, ngelodang, bedik, mareng anginang. Nyai ke Tamblang, kayak kemu ngalih. Tiang tuni mai ke Buléléng sing nawang kangin kauh, yang men kajané telok gelot. Dong uling Badung sing man mutah, ping kuda mutah. Aduh. Jani sing perlu mutah, be. Be. Ipilan awaké uling Buléléng PKB ping 12 mutah nang di Badung. Aduh. Oh, jani sing perlu mutah, ada shortcut, tenang, Nen. Oh, ada shortcut. Lurus, kéné, belurus. Japen bo lurus masih patuh pengkolané cara alis tiangé nyerarit kéné, ben kangin, ben kauh. Aduh. Aduh. Nah, yang penting tetap semangat sih. Yang penting tepuk yang belindia, jani bos sehat, jani belindia sih gitu, nah. Sehat, tetap sehat, yang penting mudah-mudahan sehat. Nah, tuh, suba. Oh. Gitu, nah. Ngéngké, ngéngké nih, jani nih. Tumben nih, gitu. Tumben yang mai jani, sing itu beli. Oh. Ajak bos-bos yang jani. Bareng bos-bos. Ah, bos-bos yang bareng jani mai. Mantap nih, mantap, mantap. Ah, jani, tiang dot loin beli, jani mai, sing kita beli. Pang tawang kéngkén kabaré makelo sing tepuk. Nah. Nyan seniman-senimané di Gianyar, timpal-timpalé di Gianyar, di Badung pang tawang. Oke, ini nah kabaré dong baik-baik dogén. Oh. Ini aget ilang, Covid-é be ilang. Ah, kopi. Oh, jani iraga ba ngidang masolah, ba ngidang ngigel. Ngidang ngigel berarti ngidang lah maan pipis sing gitu. Nah, ya, ba petengé maan ngigel, buin mani semengan darang nasiné bé céléng, ba. Amun sing ngigel, buin mani bisa bé témpé, ba darang nasiné. Bisa témpé taku. Oh, ya. Aduh, aduh. Ada banyak patuh di ini, di Gianyar mesti ke kita, Beli. Oh, kita. Maraga dadi seniman Bali, sing kita, Beli. Nak ditu mula tongos raga ngupa jiwa. Nah, di samping aturang ayah sing gitu. Nah, to, cara awaké tunian ngapalang naskah nih. Adi ngapalang naskah? Ini naskah drama gong. Hah? Lakar anggon di odalan-odalan yén ada puja wali di piodalan, yén ada di Banyuning piodalan, ini anggon ngayah nih. Oh, gitu. Oh. Oh, mumpung kéné, Beli, mumpung pang uning kén semeton Bali jani, kén semeton-semeton tiang di Gianyar, tiang kal nunas informasi jani sik, Beli, ya. Informasi apa? Informasi tentang nih buat drama gong Beliné dini. Oh, gitu. Drama gongé ané uli ngipidan. Ah, kanti kayang kajani. Kayang kajani. Kéngkén perkembangan nih. Nah. Pang tawang, pang sing nyanan jani cara jani anak-anak muda, cara jani pang sing apik ge pabalih atau Oh, nah, pang menuju ke hal-hal yang positif. Nah, pang ngidang masih ngajak seni budaya. Yang penting tuh ngajegang seni budaya. Cara jani ya kan nawang. Drama gongé ba hampir punah. Aduh, ba makiré ilang, Beli. Ilang, ilang. Ba makiré ilang, drama gong. Men, ini mah bukan sing taén kupahan ya. Jadi kan. Nah, kéto ja ya diastun sing taén kupahan. Yang penting sehat malu. Tetap mengajarkan. Nah, cara jani meregenerasi. Cara ini, Bu, tiang jani nyalana, tiang jani nyaluk. Jani cara icang, ipidan bapané dadi sampik. Begitu? Anaknya jani dong kebarengin dadi sampik, dadi raja muda bekalah késing gini. Diolas, Beli. Udah dadi sampik, Beli. Melaib penontonnya nyan, Beli. Ada. Para nebles sampik, sing sampik kadéna nyan. Apa? Bangkong jubang kadéna pesu. Jahil lagi. Oké, si bangkong jubang. Beruang, pesu. Beruang. Aduh. Ah, jadi kéné. Kéngkén. Oh, jadi cara omongé tunian, Bu. Bu, jani ba kéweh gati mengembangkan drama gong. Tu mawinan icang ngelah keneh sing gedé. Ipidan bebesenina kén bapané. Oh. Nyanan ingetang men, da drama gongé kanti punah. Yén ngidang, pang ngidang aturang ayah di pura-pura di Banyuning gitu. Nah, tu ngranang icang makeneh, tu ba ngalih-ngalih pemain. Jengah keneh. Jengah keneh. Jengah keneh untuk melestarikan dan mengajarkan seni budaya Bali ané hampir punah. Nah. Kan ba tawang ya. Nek, sekondén ngelantur malu pang uning kén semeton, neng orang malu nyén adan Beliné, pang tawang kén anak-anak muda. Jadi inilah pengelestarian seni drama gong di, khususnya di Buléléng, di Banyuning. Adan tiangé I Nyoman Darwin Setiabudi tu adané melah. Aduh. Tawang artiné Darwin? Darwin tu apa artiné? Bapané ngorang ipidan Darwin. Darwin. Medar buin, nah, kalau mokoh ini adané gitu. Oh, Darwin. Buin medar ya. Padahal cara icang sih gitu ya. Gek teflon. Teflon. Teflonnya buntar, jegég. Kalau ada katik nih, sih. Nah, tu cocok tu, tu. Ah, Nyoman Darwin Setiabudi. Oh, tu adané melah. Adané di Di kampung, di Buléléng. Mang Aji. Oh, Mang Aji, guéna beli dini gitu. Mang Aji. Adan di Facebook, Pan Klepon. Oh, adan di Facebook, Pan Klepon. Klepon 12 juta. Wih, Pan Klepon 12 juta. Koné. Tuh, ba pang colek-colek, kan di makecrot nyanan. Makecrot. Kleponé. Ah, tuh, kleponé maksudnya sing apa nih makecrot. Aduh, Beli. Jadi tiang kal matakon, Beli. Oke, oke. Uling yén dadi tiang nawang, uling pidan ini drama gong nih? Nih, yén alih drama gong i maluan kan uling tahun 68, Bu. 1968 berdiri drama gong Puspa Anom. Puspa Anom adan, adan grup nih. Adan grup drama gongnya drama gong Puspa Anom. Oh. Salah satunya lakon yang paling terkenal Sampik ing Taé. Oh, Sampik ing Taé to. Wah, sampai ke Lombok, icang kelas 4, taén bareng ke Lombok. Di samping to beli sing drama gén, ada sing to, ada arjo ling pidan, ling cenik, cang ba mabalih Sampik ing Taé, aduh. Cang ba kéné kena bendan ja cang dadi ngidang dadi ing taé, kéto kena pang jegég, kena kéto kena. Yén ada ing taé, ada ing taé kebetekan kéné, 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 kéné. Ing taé to nak jegég. Jegég. Oh, jegég. Nyerarit. Nyerarit. Ah, cekel gondolayu. Oh. Gitar Spanyol. Spanyol. Oh. Man beli kona dadi sampik, buung. Buung. Ayu dadi Patih Agung sih, kéto. Kalah késing awaké. Oh, karena kan dadi raja muda, dadi sampik, kalah késing, coret, set, saya kawang dadi punakawan deh. Aduh, balantas kéto perkembangannya. Perkembangannya lama-kelamaan terus terkenal, kemungkinan kan biasa tuh kelompok kesenian tuh dalam proses puncak bisa nunang, mungkin karena memang taksu menurun, mungkin karena hiburan sudah semakin banyak, bisa Nurun akhirnya be pada mati masih sekané. Aduh. Be pada mati, Beli. Oh. Aduh, Beli, untung ngalih tiang Beli nu dini, Beli. Aduh, né nyén gén be berangkat ke Tanah Wayah. Ané be apa kegiatannya be menaikin R3 tau né. Ané R3. Apa tuh? Rong telu. Oh. Tuh be dari rong telu tuh ané dadi bapan sampik. Ané dadi bapan sampik be berangkat. Oh, bapan cangé be masih ke rong telu. Oh, bapan Beli. Oh, ané dadi sampik. Oh. Ané dadi Subanar Macun masih be ngalahin, masih be di rong telu. Pi, be jak kuda tuh jak papat? Oh. Be jak papat. Be jak papat. Ané pen-pené makejang ané dadi ingtahin nu idup. Hah? Ané dadi ingtahin. Nu ada dadi ingtahin nu idup. Tapi tetap jegég. Oh, jegég kan nyai bén gedé. Ah, oh. Nah, yo, be jegég. Man Beli Bénan mati. Wah! Adi Beli Bénan mati, maksud. Beli, Beli Apa, panjang umur. Bénan mati. Man, Beli Bénan bén maksudné, uling yén sing uling jani gitu. Oh. Man bén pidan bén, man uling sing, yén sing uling jani bén ngelestariang né. Jani setelah drama Gong Puspa Anomé punah né, oh, kembali icang merasa terpanggil sih gitu. Oh, karena ipidan omong-omong bapané ingetang melestariang drama gong ini, nah, oh, kéweh ati né pidan lakar ngalih. Oh. Oh, kembali nustus né, jelema né ngalih uling SMA, ipidan be, uling, sai be dalam rangka pesta kesenian Bali. Oh. Oh, sanggar icangé sanggar seni Nong Nong Kling. Ah. Sai mementaskan drama gong di pesta kesenian Bali. Nah, tapi nén malu Beli tiang kal matakon. Beli nawang jani zaman milenial, nah, sing gitu, zaman modern, terutama mangkin anak-anak muda, be sing ada untuk keinginan masuk ke ranah toton, sing gitu. Ya, man Beli maan pemain anak-anak muda. Tuh, be. Nah, yén alih dong be kéweh gati. Ah. Kéweh gati ngalih tuh be tinggalin be SMA. Yén ané di perguruan tinggi. Oh, oh. Né tinggalin be, oh, né ané cara ngalih raja mudané be. Ah. Ngalih nak bagus, ah, ngalih apang bodéné melah, begitu, ngalih pang bisa bahasa Bali, ané terakhir, ngalih pang anak demen ajak madraman tuh kéweh ti. Kéweh sajan. Man kéngkénan mara neples be langsung maan HP tuh. Nah, tuh, be, be. Sing tawang ranahné kija. Drama Korea, oh, ngelestariang drama sampik. Jani agak ada masih. Hah? Yang cara Beli dini be ngelah kader-kader pemain-pemain raja muda be ngelah, pemain putri be ngelah. Oh, gitu. Ah. Sekebedik adéng-adéngin. Adéng-adéngin. Cek kéngkén carané. Iraga jani ngaé wadah, nah, tuh, tuh. Apang ia demen malu. Nah. Demen malu, terutama apang demen malu ia ajak main drama. Setelah tuh mara latih, nah, akhirnya kan terus demen. Di subané demen pasti lakar nuut, pasti lakar lentur. Oh, nah, ané dadi masalah, Win, kéné, Win. Kéngkén. Setelah be demen, be dadi pemain, be tamat masekolah, hah? Magaé lantas joh, Win, to, Win, kéwehné, Win, ngalih pemain awak. Budi, kaukin orin mulih ke kampung, nak magaé. Nah, oh, tuh. Nah, jani kanggoang be iraga. Kanggoang iraga, tuyuhan bén gigis. Tuyuhan bén bedik. Yang penting istilahné kebudayaan raga khas Buléléng, nah, Banyuning nénén pang tetep lestari. Yén drama khas Buléléng, Banyuning tuh nak ngangon tenda, yuk. Oh, ngangon tenda. Amun diceritakan di tengah alasé, alas gambaré. Oh, alas. Amun di danuné, danu pesu. Oh, amun di puri gambaré puri. Puri. Oh. Tuh ngangon tenda tuh, tuh khas Buléléng. Oh, luung berarti Beli, oh. Oh. Tuh. Né malu Beli. Ya, ya. Sekoné bén ngelantur, Beli berarti keturunan nénénan. Nah, né icang kan regenerasinya dari regenerasi kekuda dados? Regenerasi kedua nih. Kedua. Oh, dari Drama Gong Puspa Anom. Oh, ngelantur jani. Bapan Beliné pidan dadi sampik. Dadi sampik. Raja mudané. Oh. Jani Beli apa danané? Nutugang nih, gitu. Nutugang jani tuh. Oh, melestarikan drama Gong Puspa Anom ini. Nah, tuh. Yang penting ajeg lestari itu. Yang penting ajeg lestari malu sing gitu, Beli. Beli. Ya, jani, apa danané sejarah drama gong sampai ingtaé nénénan suba masih tawang tiang jani. Puspa Anom itu. Uwat néné suba masih tawang tiang, Beli nu masih hidup jani tepuk tiang. Jani kéné Beli. Di zaman milenial jani, sing gitu di zaman modern jani. Yén cara iraga pidan nu menyesuaikan dengan pakem iraga dadi drama gong, menjiwai karakter jani, cara jani. Oh, sing gitu malu Beli. Yén anak-anak muda cara jani ajak iraga madramaan, sing gitu malu. Asané kal sing jan cara pidan pemainné, sing gitu Beli. Jani kéngkén caran Beli ngakalin tuh. Mengkemas sing gitu. Ah, mengkemas tuh. Aduh, cak. Kéné tuh. Yén Beli mengkemas, kéngkénang harus cerita-cerita tuh, nah, sing notok di cerita Panji itu. Sang, waktu PKB Beli waktuné apa, nglampahang lakon Luh Jalir. To cerita sastra Bali Anyar to. Oh. Luh Jalir, Luh Jalir. Nah. Oh, atau yén cara beli ngelah kéné apa adané nyet. Kéngkén carané drama gong yang akan datang ini supaya bisa masyarakat itu tertarik dengan drama gong. Mengikuti alur. Mengikuti alur. Misalnya, oh, ngajak Dék Teflon main drama gong. Bener. Ngajak artis-artis Bali masuk ke drama gong. Bener. Ngajak, yén bila perlu artis nasional pang milu di drama gong. Aduh, Déwa Ratu. Jadi kan masyarakat lebih tertarik. Wih, ini ada artis bareng masuk di drama gong, ada nama balik. Nah. Gitu kan ada. Pang ada, apa adané, pancingan, pang ada pemanis sing kéto, Beli. Apalagi jani nak iraga sebagai seniman Bali, seniman muda, terutama beli tiang, cara timpal-timpalé di Badung, di Gianyar, kan harus nuutin né madan alur perkembangan zaman, sing kéto pang keneh penontoné pang misi, iraga pang ngidang masih ngaba sesuai pakem sing kéto. Nah, to pakem pang majalan. Nah. Untuk mengantisipasi generasi Gen Z ini pang bisa. Aduh, sajan suba. Jani sing kéné, Beli. Pang tawang kén semeton Bali né ajak makejang sing kéto seniman-seniman mudané, menurut beli nang aturin malu seiring ida dané né malu. Ada minab pesan-pesan beli kén anak-anak muda, pemerintah né lénan nang nikang nak malu, Beli. Nah, untuk anak muda ya pesen tiangé sing kéto. Lan lestariang kembali drama gong, drama gong ini yang ada di Bali. Mari kita lestarikan bersama. Yén untuk pemerintah supaya kita diberikan ruang, wadah, wadah, supaya kita difasilitasi untuk pembinaan drama gong itu sendiri. Gitu. Pang sing da pina dén, wih, punah, yén terus, kan punah terus. Da boya ya kalau sing kéto. Drama to drama. Drama to. Instansi terkait pang ikut juga berpartisipasi dalam rangka pelestarian itu sendiri, minimal ada pembinaan lah ke masing-masing desa, ke masing-masing komunitas diberikan pembinaan supaya drama itu tetap ajeg. Nah, jani beli kéné, Beli. Setiap pemain drama sing kéto kan ngelah ciri khas tersendiri. Yén cara tiang kan menceng. Dong, Déwa Ratu jaji pingsin lan segala pitu. Men jani pang uning kén semeton beli kéngkén ciri khas beli amen beli ngedrama. Wah, nah, ya mendrama nih. Ciri khas beli ini kan biasa awak mokoh ba lambat gati benih. Awak mokoh ba majalan ba adéng-adéng, ba angké-angké gitu ba. Biasanya lawakané ba, ke Badung melali mara mulih naked di Puncak tigtig ujan, ba. Mara naked di Buleleng kebus. Akhirnya kebus dingin, naked di Buleleng akhirnya ngalih dokter. Aduh. Ngalih dokter, sebelum ketemu dokter, asisten dokter ngomong, "Pak, sebelum diperiksa dokter, Pak metimbang dulu." Apa gitu? Tawang timbangané di dokter. Oké, oké. Timbangané, ané tipis kotak, ané tipis kotak, ané amun keramik gitu. Jadi metimbang nih. Oh, set, mara dingin batis timbangané bengebel ya. Kok kenjekiné boleh gelejeng. Beling telu, beling telu melingsan jaumé. Nguat, nguat, nguat. Agak sing keles jaumé, kita bisa bungut dokter ini kena. Jadi bensek nih. Apa gitu? Dok sase bawa ajeng. Kéngkén. Pir dén nu. Galak dokter nih. Kéngkén bener. Ada kéné-kéné deh main timbang, yang tawang cai metimbang, cai timbangan céléng kali ya. Tersinggung awaké kéto. Terus apa? Mulih. Mulih begitu? Di balé banjaré metimbang. Begitu? Balé banjaré ro posyandu. Oh. Kaukin bidané, "Bu, ikut satu metimbang." Nah. Kéngkén pada bidané? "Sini, Pak," dengan. Oh. Mara tungangé tali timbangané di lambang balé banjaré. Oh. Sret. Mara kedengen. Mara awaké penekangé. Oh. Kén bidané. Oh. Jaka 12 menekang. Beda tuh. Jak 12 menekang. Satu, dua, ya, sut, set, biong gitu. Balé banjaré meriug, awaké lén sing seger, lén menang balé banjar. Aduh, lén ba norok, lén ba menin balé banjar. Ah, jangan. Tuh beli suksema, tiang néné ba maan informasi liu sajan. Néné nak ke Bando antuk galah, galah ané mempertemuang iraga jak dua, galah masih ané memisahkan sih gitu. Ah, nah, beli ajak tiang manipuan bin saget tiang mai liwat ke Buleleng sing gitu. Eh, beres. Jak singgah tiang mai beli. Singgah mai. Kal pang tawang tiang kabar beli. Oh. Kal boya yang né beli merag-merag. Adi merag-meragang. Man sing ada nak upah drama. Cepok nyai mai bisa pakai merag. Tenang dén drama gong. Nah, biasanya drama gong, drama gong icangé, Bu. Ya, ada nak naur sangi, igel. Igel. KB, pasti igel, gitu. Ah, iya, nak naur sangi beli anggon drama gong. Anggon guling lah dah. Ada sih. Aduh, suksema nah, nah, nah. Ih, titiang ring gatra canang sari, dagingé sesari, 100 tali. Iya, wih, mantap. Ah, suksema dah beli nah.